Jotono no hambai te phung kaham te sibaya pharo khajani tako te buksong kha khaya jotono kaham no tongbai na hanai hingke tini kaisa kok sanani hini noroni bwskango ma phaikya wan sugui ni mani phaya hanai hepano kaisa kaini kok sawana hanai ma phaikya tini kok hingka haise social media o jebabe nukjagui tongo baksaba kubunni burino tlangai khalayo baksaba kubunni slano tlangai khalayo baksaba burino rangsarwo hinei sijagui tongo ba nugui tongo abono tui ang kisa kok sana hane haina hai ma phabika tini sana musumaka haise chini tirpra saroni bisingo kisapano lasia omo hairokno belaikhano ang selengo tamninke omo hairokni bagino chini tirprasa kaham tongnai rogo boni logi logi borokno srengma baino tebo gobang khlaiui hamya bangui tongo aboni bagui je hamya je omo hai ngnai rokno kaisa krak step na haka angkai belaikhano chanai hinei ang social media o phai joto tirprasa takokte bukhok sinai nungnai rokno masao जों mo haike tongkhangkai belaikhano saya tei je khari thangnai borok kharmung kharia tini social media o jara jotoni yagono mobile tongo je nuknai rok borok suruno borokno nugui srengui mano ba srengui no tongo abo sai manui no tongo hingke ang sana musungmani khe haise tabu naini di kaisa ya kaini ya agini simino uskango se 4-5 family ni bisingo problem mani nukjaka te kaisa angke ang sanani musungo Supriya Riyang hanei kaisa burui tini sini atui kabui mukti yorja abono nugui bang kisisa bukhao khayokha tamni hinba sini borok munisuni mokolni mukti yornani hingka hangkai जों kubuibai tei bukhao dukhu ba kubui wngna nango hayake sini borok munisuni जों bukha sini mokolni mukti जों khiklai manya hayadiba hangkai ang wansungmani hingka hangkai sini atuini no soi soi kubui hinai ang wansungo pia ang Supriya Riyang non bonobo hamya hani samani klaya haipano nongjuri sino soi soi hamya samung klai tongkhangkai omo hairokno yakari ridi kaisa ni family no sok klaina tanai di tamni ke sung jotono tirprasa sung thansaka tongna nango rangno luk tangri rang tini tongo khna kwrui phiaba sini family ingkha sung sara jibon tongui chalai bihi bwsa butui sung jotono korung kutung khlai tongui chalai thangani bagui se sung nukung khao hingke kaisa ni nukungo jodi sino mo haike khlaika hangkai belaikhano saya sakao kaitor sungno nuklai tongo bo jotono no siwo sabni kaham sabni hamya phiaba ang kok sana musungmani ka haise o bisingo tini sini tirprasa ni bisingo MLS khlainai jotono janda party khelayo haipano tini ang sana musungmani ka haise sini borong gorang sar Ranjit Debbarma bo belaikhano samung kaham khlai tongo naini di tirprasa rokni bagai busujar samung kaham khlai tongo tei je Bangladesh ni phai tongnai rok ba oino desh ni phai tini o Tripura rajya o phai hapainai rokno tini raida saya tika habui tongna rokno se bosawo bini kok samani tamle saya angkhaba tini omo hai khlai tini sar samahai tini tei onyono kwbang mano MLS rok tongo norokbo please omti rokno sakangkhe belaikhano janai norokbo Tripurasa tini sini borom ganang sar Ranjit Debbarma simi sanani odhikariya jara je kwbangma onyono tongnai rok sini Tripurasa wngui MLS chai tongnai rok norok minister wngui tongnai rok norokbo satai omono sanani usito tongo tamni hinba norok jotono thansa tongkha hangkai जों tongnai rok जों jara je nongni sai tola tongnai rok sini bobishot sini bwsa bwtui rok
bo belai khano kaham ngai thana hini ang wansugo aboni bagi jotono kok kaisa ma kasaro inke noro jodi seno nai tongnai ro sajak ya ang tongkhang kai noro ana khoma khaidi ang emne no social media ro phaina musungya tauni dinong kha je kaham sanai borok bonono hamya wansugo inke tini khalai suklai engmani no ang te kisa sayu khnarnai norok social media o nugui namankhana please norok khalai suklai rok tang naidi kaisani family rogo kaisani family o kaham korang khlai salai tongmani kaham khlai gari bihik basa jotoni mili sai tongma jagao keboni burino kebo hamya taklaidi keboni salanabo kebo hamya khalainani tawan sukdi tamni hinke sini borokmoni songkha kaijak waisase kaijago waisase thuyo aboni bagai jotoni nukhungo no problem tongo hai mano rang puisani to problem ngo haifano tini bihik busai thansa ngui tongkhang kai maima saya ngui tongphano sung mungsa bukhaduko ungyawi tongui mano tini ang ko kasarna ni musumani ke amsungno jotono no hambai te sibaya pharo tiprasa ayu loktong hello sir hello sir plan sari kaham sir nang bai phuning makrung man hingang ke tabung no social media wa belaino viral njak hai ka ba nukjak jak belaino wana singsan ni phatinga tabuk social media ni bising tei kabang wan personal account khlaijang nai awai ke Facebook page ni bising tira bosang kabang mangpli no ka sir abna tei bo no tiniwa OSPS ja thangmani sir abo puila tamung lai hai ka ba tamni bagai awai ke tini mamla khlaina na ke lukrong no slai sare ke sagari sir amongkha je ko salkisa sikang thanai 12 tarik mewo ang kaisa press release sikha o press release ni kogumangkha Bangladesh ni borok chini Tripura hawa soho Bharat borsho gobang ma tei khaye ebong Tripura no corridor salamoi je habui tongmani obono rubi ang press release sikha ano press release ang kono jati dormo ba kono basabasi ni borok no tei ang koksaya Kakai aros Hazaka Parboto Chottogram ni bo Tripura wa happaika edisi elakao ebong edisi elakani bo subdivision ni bo district ni bo village committee wa happaika abo srai ke ani press release rikha eka o press release mani pore raishabari ni khoroksa sadon moni chakma hine bo kaisa Facebook ni bising tikai bo sika je abo chakma rang target khlai ani a press release jago hnai কিন্তু আমি প্রেস রিলিজ নর বনাই নাইছানা আর সাকমা শব্দ কাইসাপন ককরই আর পার্বত্য চট্টগ্রাম নি যে কগনাং সাকা পার্বত্য চট্টগ্রাম সুর সাকমা সিমিতnya পার্বত্য চট্টগ্রাম তঙ্গনি নি ত্রিপুরা মক হইকাকাই বম খিয়াং মুরুং নখবে গোबांमा জনগোষ্ঠীনি বরক বসবাস খায়ো একা যেখানে আমি প্রেস রিলিজ সাকমা একটা ওয়ার্ড করে বা কোন টার্গেট বো খাইমানে করে a jagala ang chakmar na target thaihuni bahken go khake ba ebong bo abono khub chaje gya eka kai oro je nukja kha je omotomuti khe tongmaya eka kai omoni bagai na tini ang efar khana ni bagai tini OSPS thangkata sir nini phasing tei bole srai khlai nini je press release khlai mani no clear khlai pori sugoi he ka na sugoi da obai khlai remani khlai khna bo bhai khna sar na kiba pai sugri pori an bagai ne bo obai khlai remani da khlai khna bo bhai wan suk sar ang jotoduk saima kha bini abona pini je bo comment khaimani ba bibin Facebook ongo khaiman kai PB24 ti khaye ang kaisa phoning interview rikha tabuk jemon nang bai dimani hai eka aro nino nai no bo kunani press release no pori ya wino kaham ka khana ya wino bo abono sika eka tabuk kokung kha gobang ma samung sidara tangai tongo eka bo aro ni local borok no tabuk tam khaina na ke chakma rong no kaisa chini bisingo tiprasani bisingo sakma deborma jomatia riang kaipeng amti khai ekta danga phnang layo jeta monipuri be kukiro nanglai ma hai Tripura bo khainani chesta khaimano ebong bo bobishoto anobothanan bagi target khlai mano obosrai eka abuni bagi na an nirapotta ebong Tripura o je Bangladesh ni boro rahabui tongmani obono bo huinani bagi no chesta khlai mano ka abuni bagi na ang thanawo tini efar khaikata Enggak sar tini wo je thanawa affair claim ni yagulo naimo tharone phajing tei bo bhai respond mangkha hai ka ba busuk jor tei ya pri sajang no bo bhai rok
রেসপন্ডিং কাছে আলা থাকমানে লগে লগে উচি সাহেব বনাইছা পরিবাই মানে লগে লগে উপর মহল ফ্রডিং খাইনা শুরু খাইছে এবং আং আনি এফআইআর নুখানা আং ডিজিপি নো বরিখা ইন্টেলিজেন্স নো আংকাই দলাই ডিস্ট্রিক্ট নি এসপি নো রহকা তার সেবারে উচি নো কপি রহবাইছা যতন রি রহবাইছা একাকে সুতরাং বই ইয়াপ্রি রমনা হিংসাও দাতিন ইয়াপ্রি রমদাং মন ব্যাপার একা অবন যেটা আইনো যেটা তমন আইন তিখানো বই ইয়াপ্রি রমনা হিনা আনা কগরি খাতা স্যার পেকাশে সুমুং গাঙ্কে বেলাইনে ওয়ান আমা চিংসা সুমুং পেকা স্যার অব গাঙ্কে তাবুক ত্রিপুরা হাসিবত फुंगाई खेंकन से सालबात करलिया तक तिमासी सालबात करो सर फेबा बांग्लादेशी इलीगल जे माइग्रेट हापाई मानी सालबात करे सोशल मीडिया ओ कुपलुं फेबा अब हाइनोगि तंगबो नि फाजिंग तितो होम मिनिस्टर नि फाजिंग काइसा कक्तन सिजाक मानी सर आरोबोथ बांग्लादेशी जे इलीगल माइग्रेट फाने बरंनो नरनानि बागिनो सिजाक तं फेबा सर अब हाइ सिराय नुगि तंगै फानस तिनिबो bo ob hai klai nin against push claim mani ke naki sar bo bangladeshi family no da kholom nani nai hai ke ba aro da support tong man hai ke ba hoijagi support claim man hai ma tong bo hai wan suksa অমত কুবিকক পার্বত্য চট্টগ্রামনি বড়রট অর হাপাইচা গোবাং বরংনা হাপাইচা একে অম যেটা আং তথ্য রিমানি আব লোকেল নি লেভেল সুসনি এবং টপ লেভেল নি বড়রংনি বড় থাঙ্গই নাইই আকই চেক খাই না রংক হাপকা আবার নাইমানি পরে না আনে রিপোর্ট নিমা পরে না আনে প্রেস রিলিজ রেখা কে তাবুক সাধারণ মনি চাকমা ব যেটা সামানি অরত নং যে আ যে ভিলেজ কমিটি রগ বড় খাদা হাপা হাফাইয়া বল কি প্রমাণ খাইমানো যে পার্বত্য চট্টগ্রামনি বড় রগ ওই এডিসি এলাকানি যে ভিলেজ কমিটি আং মুং সামানি আর হাবিয়া হিনি ব প্রুফ দা খাইমানো আর প্রুফ দা খাইমানো ব প্রুফ খাইতেন আর বড় খাবিয়া হিনি ব সাতুন যে রঞ্জিত দেববর্মা এমএলএ যে ভিলেজ কমিটি ও যে পার্বত্য চট্টগ্রাম বড় হাপা হিনি সামানি আবো হাবিয়া হিনি ব প্রুফ খাইতুন হ্যাঁ